Che l'è molto giusto, amici. Per mi. Mingardi, terzo punto. Mingardi. Teniamo la parola. Terzo set e il match. Terzo set, 25 a 20 per la formazione toscana. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.